Felly, dyma ni, mynd i greu crys origami heddi. Mae gen i darn o papur lapio, ond chi'n gallu defnyddio papur A4 plaen hefyd. Y cyntaf mae'n ni'n neud yw troi drosodd o bod y patrwm ar y gwylod. Wedyn ni'n plygu yn ei hanner ar dros y canol. A ni'n agor hynna i fyny ac yn plygu'r ochrau i mewn i'r canol. Mae'n bron y matcha. 2. Ac yna, ni'n ni plygu y corneli yma allan, heibio yr ochr yma. Fatha adenydd peli-pala falle. Un ochr, a'r un peth ar yr ochr arall, yn gwneud yn siŵr bod y pwynt yma yn matcho ar yr ochrau. A wedyn, y cam nesaf, ar ôl i chi cael hwn, ydy troi drosodd. Fel bod y flaps yna ar y gwaelod, ond maen nhw'n agos i chi. A wedyn, gyda'r ochr yma, ni'n mynd i troi y top i lawr, falle centimetr, neu bach mwy, falle. A wedyn, ar ôl i chi plygu hwnna i lawr, ni'n mynd i troi y papur drosodd. A mae'r corneli yma yn cael ei plygu mewn i'r canol, ond dim i'r top, tua centimetr i lawr. Un. A wedyn mae'r ochr arall yn dod yn matcho. A cael plygu mor daclus yn ni'n gallu. Dro ni gael y pwynt yna, un cam sydd ar ôl. A'r cam yna yw i plygu y gwaelod o fama i fyny a'i gosod o dan y flaps yma. Mae'n gallu bod yn ffigl i'w wneud, ond ar ôl cynnig o dan a gwneud yn siŵr bod y llinell canolog yma yn matcho'r un top. A ni'n gwasgu i lawr. A dyma ni, crys T. Crys smart y deinosoriaid.